Deborah of our time. The book of Judges chapter 5 verse 6. There was the village life had ceased in Israel. But until a mother arose in Israel, until Deborah arose, Uthixo has blessed this generation. We are blessed. And we will not waste time. We will not waste time. We are a blessed generation. We are a blessed generation. A Deborah has arose in our time. Do not miss this. Ungakhathali, ungadinwa. This is needful. This is needful. Amen. Ndiyacela usisi Anivuyi azosihlabelelela umama wami as she's ascending the podium. Ndiyacela simshayele izandla umama, the prophetess, umama wethu, umama uQegu. Amen. Oh, be lifted. There is no other God. Father, we lay our crowns, Osalamakos, and worship you. Urapantekepasai. Oh, be lifted up high.
to the Son of the living God. Ngicela lithuba ke ndibulise all the servants of God. Otatomama, obhuti, osisi. Sibulisa umhlambi kaKristu, sibulisa umakoti weWundlu ngegama eliphilileyo nelinamandla lenkosi yozuko uYesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Okay. Ndicela uyicime kanciba. Hallelujah. Sibulise egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Sibulise egameni elinamandla lekumkani yozuko uYesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ungabuya ke mzalwane. You know what? Ndingumuntu nangokuculwayo, I'm sensitive to hearing voices. Andiniva xa nicula tu. Ndiyayiva i-system, ndiyayiva i-sound, ndiyaziva ii-microphones, but I'm longing in my heart to hear voices. Xa kusithiwa, oh glorious God, we praise your name. Khaluva nina nisitsho. Niyayiva into ndizama uyitsho? Mhlawumbi asizutsho ngoku, but ndiyarhalela uba niyazi indlela ii-voices ezimnandi ngayo xa zisitsho endlini. Asikuvakala ii-voices, kuvese kube ngathi apha kum sendisiva nee-angels, sesidityaniswe nabanye abantu baphezulu, sekumnandi. Niyayiva mani le nto ndiyivayo? Yiyekeni uba niyiva, nayiva ngenye imini. Hallelujah. Ndibulise egameni likaYesu, nontsikelelo, ndisindisiwe, izono zam zixolelwe. Ndiyamthanda ke uYesu kakhulu. I'm sitting right there and I'm laughing apha kum ukuba uThixo is intentional. Is very much intentional. Ngondimameleyo ekuseni besithi kum, xa uThixo efuna abantu, xa efuna wena ne, ufuna wena but akafuni ubuwena. Ufuna wena ne, uba ube khona, but into angayifuniyo bubuwena. So uthi kum ekuseni, there is a version of you that he has created himself, and then there is you, this current version. Uthi there is a process. Akazukwazi uyakufuna ne, but akakufuna nje ukufuna. Uthi kum, there are territories that you're going to take over, but azizu-take over by this version. Ebethetha nam like unontsikelelo ne, xa ndithi nam ndithetha mna like literally mna. Uthi kum, i-calling yakho inkulu, kodwa there are certain things in your life that you allow which will make it difficult for you uba ifulfilleke. And once kube njalo, ngicela bazalwane, kuba ngathi uThixo uyaphosisa. Uyawazi lamaphupha udla ngowaphupha. Hayi ke tata, yazi namhlanje ngathi asizuvutha shame tu. Like yabona namhlanje sivelelwe. No, sivelelwe is true. Because mna bendisanda utsho kuye ndisithi mna, there are dreams that people have shared. Ukuba nalamaphupha uvusa abafileyo? Oh, ndiyambuza ndithi how long? Like amanye ngawo 2020, amanye ngawa before. I have not yet seen the manifestation. Uthi no, when I show you the version. Ndikubonisa the end from the beginning. Uthi once you see the end, I'm waiting for you to come to me to say, how do I walk into? Uthi wena ukhempa kule ndawo uthi hayi ndimkhulu, kuthe kanti inkulu into yokum. Uthi no, ayikabi inkulu until you walk. Ndithi mna we kuzawuba kudala ngoba. Uthi no, the things that are attacking you, you don't understand ukuthi as attacking these versions, they attack lo. They can see who this is. They don't want who this is, because once the enemy allows you to be this, his kingdom is going to be in trouble. So he cannot risk and allow you to become how you can't. That's why when you have to pray,
you will not pray because your flesh will tell you udiniwe. Ngoba the prayer that you are going to make ngoku is contributing. So every step you take is contributing. Akazukwazi, because once you contribute, it can't be undone. Ngono akwenza ungaqali ngoba ubuqalile awuyimva. Once you discipline yourself into a life of prayer, uvuka songasetanga alarm. Awusavuswa. Hey. Awusavuswa yinto engaphakathi efuna ukuthandaza. Ithi yona seingekho, iflesh yakho seivuswa kuba uyiqhelisile. Mamelani bazalwane bami. Xa usitya izwi. Okay, mandileke izwi. Xa usitya ukutya, kukhona ixesha when you eat food because you are hungry. Uvuka ekuseni utye because ulambile. Futhi uyazibona uba sowuqalisa uba dizi mhlawumbi bako-12 makanditye utye. But when you go to umuntu ekuthiwa i-dietitian, uzothi i-dietitian, don't wait until you are hungry to eat. Eat because your body has to eat. Eat ekuseni portion ethile, eat emini portion ethile. Uthi, you are not eating now because you are feeding the hunger. Now, ukutya kuwe is beyond that which your mind can control. Ukutya kuwe akusa-address your needs. It addresses the internal organs that you cannot see. So ukutya xa sowusitya a portion ethile, uthi awusadiphendanga ekubeni yi-favorite. Awuyidli ngoba ndiyayithanda. No, uyidla ngoba ithandwa zizintso. Uwasela amanzi, hayi ngoba efunwa awomanga uncanwanga. Kodwa izintso ziyadimanda that you drink. Uthi uma ingcwele kum izwi umthandazo. Uthi once you eat the word because uyoshumayela. Uthi awukafiki ekuhlaleni nomoya engcwele as your dietitian. Athi eat the scroll. Uthi xa sithi lihle, uthi emlonyeni ndizawuyenza ibe ngathi sweet. Ngoba uba andikhange ndiyenze ibe sweet, uzolilahla. Kodwa ndiyayazi uba umsebenzi walo xa liphakathi lizosenza isisu sakho siphenduke, ibe bitter. That's why xa sowulidla izwi, ufika kusithiwa ubanibani unyana kabanibani, ubanibani unyana kabanibani, ubanibani wazala ubanibani, wozele uncame. Kodwa abesithi udietitian yitya. Mhle ngokathi ubanibani wase wazala ubanibani, ubanibani yena wazala ubanibani, uthi yitya. Because in the long run he will teach you ukuthi ubanibani enje. There is a covenant that existed noyise. Lebronde. And when uzomthatha kule ndawo kanti inde indaba yakhe isuka emva. Yidle le ncwadi. Izakuphendula mntanami sowedwa. Kube mhla uthi xa ucinga into, umoya ingcwele avela azise. Umoya ingcwele akazuzisa into engekho. Uzisa into from something that is already there. He brings it to the surface. Akukhumbuze. Funda izwi ngoba bazathi khange sishumayele, khange sithintini ngoba kaloku sifundisiwe. Ayindanga into endizayithetha kodwa ngoncedo lenkosi ke ndizawuzama ukukhawulezisa. Ndicela u2 Kings 9. Kuthethwa ngeset time. 2 Kings 9.
verse 1. Kukho ingoma endiyithandayo andanoba niyayazi na i-lyrics zayo andizazi kakuhle. Nivile mos kuthiwe zingakho zonke setsho ayizo zakho zonke niyayibona ne nam bibiye yam bendayiqandula mntanam. Hayiyeke nisenihleke kakhulu. Hayi masibe siye 2 Kings 9 ukhona oseyifumene verse 1. 2 Kings chapter 9, verse 1. The prophet Elisha summoned a man from the company of the prophets and said to him, "Tuck your cloak into your belt. Take this flask of oil with you and go to Ramoth Gilead. When you get there, look for Jehu the son of Jehoshaphat, the son of Nimshi. Go to him, get him away from his companions, and take him into an inner room. Then take the flask and pour the oil on his head and declare, 'This is what the Lord says. I anoint you king of Israel.' Then open the door and run. Don't delay." So the young man, the prophet, went to Ramoth Gilead. When he arrived, he found the army officers sitting together. "I have a message for you, commander," he said. "For which of us?" asked Jehu. "For you, commander," he replied. Jehu got up and went into the house. Then the prophet poured the oil on Jehu's head and declared, "This is what the Lord, the God of Israel, says. I anoint you king over the Lord's people, Israel. You are to destroy the house of Ahab, your master, and I will avenge the blood of my servants, the prophets, and the blood of all the prophets of the Lord's servants shed by Jezebel. The whole house of Ahab will perish. I will cut off from Ahab every last male in Israel, slave or free." Okay, masiyeke apho ezinye sizobuye siziqaphuqaphule eziko. Father, we thank you for your word. We bless you for your word. Izwi lakho liphilile futhi linamandla. Liyakwazi lona ukwakha. Liyakwazi futhi nokuchitha. Liyasiphula liphinde limelisele. Thixo wethu onamandla, let it do the same nasemini. Bawothwe ngcwele moya wenyaniso phinda, lead us and guide us and direct us. Thixo wethu ngcwele ngezwi lakho. In Jesus' mighty name we have prayed. Amen. uThixo kule nto yokuthi efuna ukuthetha nge-set time. Nizosixolela ke sizomane sinyathela kwindawo besezinyathelwe nangabanye, ngoba asizude siyitshintshe imessage kuba sisoyikuba nisithi nina siyakopiselana. Apha kwi-kingdom of God umkopiselwana yinto yalapha, ngoba nezwe silisebenzisayo yilaa bhayibhile inye yango-50 seyiyo, so sizamane sikopiselana. Haleluya. Uthi kum umoya oyingcwele xa sesithetha nge-set time or ixesha elimisiwe. Bendibukele ngoMarch kusenziwa i-graduation and people were beautiful. Thina singabanye ke siyakhuthazeka nge-graduation season. Like ma-serious sikhuthazeka manyani uba masiye esikolweni. But now the Lord is saying to me, it takes more than graduation season hype. Xa ukhuthazwa i-graduation season, ne? Uthi it is not enough to sustain you esikolweni. Ngoba uthi uba uregister namhlanje awuzuyogreda naba bagreda namhlanje. Uthi it will take you mhlawumbe 3 more years before you graduate.
uthi ubungene esikolweni ngehype ye-graduation season, it is not enough, it doesn't carry enough weight to sustain you for 3 years. But there are so many challenges that will take a graduation season and picture in your head. You have to have something greater than graduation season in your spirit and in your mind to sustain you. And uthi awuzugreda kuba abantu begreda. You will graduate because you have been found competent. Uthi abantu abagraduateayo are people who have passed certain levels and certain books. Kukhomnye utata wakwa-medicine ekokuthiwa wayedla ngothi xa upase ngo-50% uyakufailisa ku-subject yakhe. Aphe uso. Ngoba wayesithi it means you know only half the work. It means the other half awuyazi. U-50% akathi upasile. Uthi une half yonke ongayazi. Uthi I cannot risk to take a human body be entrusted into your hands ngoba wena you are satisfied with the bar that has been set by the department to say you must know 50% in order for you to uthixo akasebenzi ngehalf. When he says study to show yourself approved, uthi study all. Xa esithi Paul ethi until Christ is formed, ezinye zithi until he is fully formed. Utsho ukuthi every aspect about Christ, his ability to walk on the water, to create miracles must be matched with his ability to say no to sin. Fully formed. His ability to restrain himself must be matched with his ability to tear down the temple. Akakwazi ukuhamba kwi-miracles sibambe that leg yakhe sishiye ngasemva amandla akhe okuthi no to ungodliness. Uthi when graduation season has come, kugraduate abantu abapasiswe by the Holy Spirit. Asizupasiswa zichomi. Uthi apha kule ndawo Jehu is anointed by a certain prophet ethunywe ngu-Elisha. Ujehu xa anointwa kufikwa ehleli neqembu lakhe. Uthi lo ozom-anointa ndithunywe kuwe. Uyaphendula yena futhi wayezazi ukuthi kuthunywe kuye kodwa waqoma makaqala azulise. Uthunywe kubani apha kuthi kodwa wena. When God calls you, uyakwazi ukubiza nihleli nibaninzi. Futhi ube i-captain yabo as a result because bebetya naye bebesenza yonke into. But the fact of the matter remains that Jehu was a son of a king. I-DNA kaJehu ibingafani neyabanye kodwa ngalomzuzu bahleli bonke. And then the prophet says no ndithunywe kuwe and le nto ndizoyithetha andizuyithetha apha phakathi kwabantu. Yebazalwane uthi kum ngondihlela apha phansi umfundisi sithi masithandaze esithi Lord make me. Uthi kum uthetha nami ke xa ndikum ke nibondazi uba ndithetha ngonomsikelelo fa. Uthi kum wena your problem is that I anoint you and train you ekhusini and ufuna abantu ba-understand about you things that they were not there when I was making you. Uthi xa uvela kubo once bekugxeka you want to change your message to fit their popular opinion. Uthi where were they when I was making you in secret? Ndikugcobe bengekho and some of them will ask ukuthi ugcotywe ngubani phi. Nditsho ndisegoli ndathi if you think that wonke umuntu
disqualify me. Ndithi ndatshata ndane-10 years ndingashumayeli ndingayazi noba iqhaqhwa njani ivesi kodwa ndiyakholwa. Kodwa xa sele kufika ixesha likaThixo ndazinzilisa ngoba ndithi Thixo kule nto undifaka kuyo kuthiwa apha umntu masimazi uba wasindiswa nini, yayisithini idate, yabazalwana ndikabi nayo. Lalisithini ivesi elalishunye jonga mntasekhaya. Mna ndaqala eSunday school ndamane ndisiya kwi-altar call, andisawakhumbula amavesi. Umama wam wayesindisiwe. She made sure ukuba nje mani bathathu phambi kwa umane buza uba wena ndasiphakamisa isandla ngelinye ixesha ngoba ndandiphoqwa nguye, andilazi ivesi. But one thing I know, yinto ukuba there is evidence backed by scripture that ukhona ngaphakathi. Ingakho ndingena stress xa ndingenokwazi ushumayela kwezinye iindawo, andibizelwanga zona zonke ngoba ezinye iindawo zifuna abantu with a track record. Wa-anointwa in secret uJehu. Xa e-anointwa lithi iBhayibhile uthi uThixo, your assignment Jehu is clear. Take out the whole house. U-Ahab maka indlu yakhe yonke mayiklinwe. uJezebel makube clean nje indawo enayo phakathi. Makungaphinde kubekho any mention of this name. Iyabona ke problem izaba lapha. Siyababulisa befundisi besengena egameni likaYesu. Iproblem izaba lapha. Uzofuna ukwenza i-assignment ngokwestandard se-assignments ebezikhe zakhona ngaphambili. Uzofuna ukwenza into. Uyabona apha eMthatha kukho i-Christian gathering, kukho uchurch on a Friday, kukho a prophetic night, kukho this and that. All of them, they serve different assignments. If lower Christian gathering would want to stop kube soyiki into yokuba oka church on a Friday akazuphendula lo ka church on a Friday ube bemenzani, kuzophendula yena on his own capacity of the assignment ebinikwe yena. Andisuthi xa ndiyekile hayi nje ndayika ngoba kusekwangathi sibaninzi. Nibaninzi phi? Because the assignment is clear yakho, not unless ibingekho clear, not unless ubusenza kuba ufuna ukukhompyutha nabanye, not unless ubusenza kuba usonqena phakathi kuthule. You do your assignment based on that which God has told you to do. When I do prayers kule ndawo endizenza kuyo, ngenye imini baba yi-100, ngenye imini baba yi-30, ngenye imini baba yi-10. I'm not doing it based on the number. I'm doing it based on the assignment. Ngenye imini abanye bazothi kutheni le nto ungafaka abashumayeli. Ayo yabashumayeli le yameva ngethandazo. And kuthandazela into yokuba abashumayeli xa befika bafike kumhlaba sowuthambile. Uthi uma ingcwele was sitting there uthi i-problem esijongene nayo in different cities uthi ndishota nge-intercessors, uthi ma-preachers zininzi, uthi these spirits don't respond to preaching, they respond to an altar. Zelaya. Uthi abantu abazi-intercessors bahlala befuna i-crowd. Uthi indaba ye-intercession yinto ya-private, ayondaba ye-crowd, yeyabantu abambalwa qha uThixo, the Holy Spirit at the center. Chanel yaya. Uthi into ezininzi
ezenziwa as miracles and powerful preachings, they are not based and backed and founded upon the information and the knowledge of the preacher. Tandas. Every preacher must be an intercessor. Oh. Yebazalwane. I hope ayikwazi kakhulu le nto. Yebazalwane. Ndifuna unihlebela. When a preacher, ndenza umzekelo ngo-preacher ngoba it's a common ministry. When a preacher cannot have an intercessory ministry, mna ndikhe ndaqala ndashumayela ndingayi-understand into yokuba yi-intercessor until I understood. Xa bendithandaza mna mfundisi bendithandazela mna bandibe powerful. Like kaloku bazalwane niyandibona mos ndiyifemale phakathi kweziqomqomo, so bendifuna ukuba nam noba ndiyifemale ndingadeleleki no. Until God showed me uba the only thing that backs a man is an altar. Uthi kwi-prayer, that's why you will understand even the people you are preaching to. Yabona ke mna ke ngoba controversial kodwa ngizayithetha. When we minister to people, undibonisa uMoyingcwele ukuthi each and every one of these people njengoba nibabona ingathi izwi abakwazi ulenza, bastrugglisha nezinto ezingaphaya, that your preaching alone, not backed up with prayer, will be something that they clap hands for. But uyabona la mama, but bashiyeke bengekho transformed, bashiyeke bengekho challenged by the preaching, by the sermon, bashiyeke cha befuna ufana nawe hayi noKristu, bashiyeke bengenanto ethi uThixo uthethe nami, let me go to God ke ngoku, ngoba lento bendibanika yona ibiyi-foretaste of that which they can find for themselves in the upper room yabo. Once bendihleli kulanto yezono zabo, once bendihlele kwindaba yabo yoba zi-homosexuals, andadlula ndachekisha what causes, ntoni ebangela uba benje, ngoba that is where the Holy Spirit is camping. Uhleli kule ndawo uMoyingcwele yokuba kutheni lo mntu enje, uthi kumove beyond the message, ambofika ambomgrumba lo unathi umshumayezayo, kubani unathi? Bapha abazali baka unathi. Into ngabi nabazali kwakhe im-affecte kanjani ekukhonzeni nasekwazini uThixo. Wabuye weza kum wathi, njengoba wena utatakho unengxaki na, uyasibona unengxaki nam thingUthixo. Mna benthi hayi ayihlange nango, wathi ihlange. Uthi the way you relate with me, you only know me as your master. Awukwazi ukuza kum xa bekubethile. Xa bekubethile uyabaleka ushiye mna ngoba ufuna uthandwa ngabo. Wathi ndazi uba I'm a father. Wafuneka nam ndifunde ngokuba umntu lo uyakwazi ukuthi amamkele uYesu asindiswe, kanti in private in the closet apha ebe-anointwa khona wazi ugcobo qha. Akamazi uThixo as a person who heals wounds. As a result ukhonza nee-wounds zakhe, xa isithi uThixo khawuthi ndibone athi awuzu-understand. Ngoba uyamazi uThixo uzothi baxolele athi awu-understand bendishilo, ndathi awuzu-understand. Uyamazi ubani wandenzani? Uthi kum into edala uba nditsho ukuba yiza kum is because apha kwiministry bazoqala kakuhle beqhwabela. Uthi funda ngoYesu kuJohn 6. Uthi bamthanda bade bathi nguye lo uMesiya lo. Ithi iBhayibhile they wanted to make him a king. Uthi wangavuma uYesu, kodwa in the very chapter 6
once uyesu wabavezela ukuthi umoya ndize as the bread, yityani umzimba wami, gazi lam nilisele, bathi soze. This man blasphemes. Uthi ngoku masidle umzimba. Because once you kwi-ministry you tap into another revelation. Abantu bakuthanda kula revelation. Once you move deeper, abamfuna deeper. So once you move deeper, uzothetha nge-homosexuals apha, kuthiwa wena uza kuzela i-LGBTQ, kutshiwo ngam. Kodwa ndiza kuzela yona. Xa sithi mna ndifuna uyithetha kakuhle naba kum, sanogxotha wonke umntu. Aba bantu aba babotshiwe. Seek deliverance for them from the Lord. Cha, imessage yami lapho. Lo mntu unolwimi or ulihenyukazi, sumgxotha. Uthi abayeni bethu bathendele seek deliverance for this soul. Ngoba kuma umoya ongcwele wanibonisa ukuthi all of these are souls. Before they become your congregants, before they become amantombazana asekomitini, no. These are souls. And as long as they are souls, kukhona izinto ezibabophayo. Khangela uba kunini sithandaza naye sifasta, pheni ngathi qhawuke isukaphi. So that even naye sithi kuye subukela the polygamist nantsika. Nifana nenze ngathi animazi. Ndibonile apha ku-social media bikhona into ekhwazayo. Ndamthanda omnye xa esithi xa ngumzalwane simbuka ndayiqonda ikhona ingxaki. Khona ingxaki pha. So awukwazi. Ngoba wena you already have doors and gates. Ndabuyela kuJehu, ningamlaxa. You already have doors and gates that the enemy presided over even in your father's house. Uthi uThixo ku chapter 12 Genesis. Uthi Abraham, get out of your father's house. Uthi seyihambile naye kwacaba i-father's house nobe ephumile kuyo, kodwa i-father's house ilapha. Ulothe nanku. Kwafuneka athi part ways in order for God to uThixo ebengekathethi ngabantwana as long as Lot ekho, because uLot will represent the house of the father where there was idol worship. Get out. Sisindiswe emakhayeni ethu uYesu engakhanga bekwe phakathi kwe-options ebezikhona. Mandiphinde. Our great grandparents babejongene nemicelimngeni. Ufuma somnye uzozala abantwana babhubhe sa kuthiwe elalini. In order for you to succeed, ekubeni uthi carry a child to term aphile, kukhona iqhwele elilapha. Athi samamele lo, athi lo kukhona umthandazeli. Athi lo kukhona iye. So kubekwe options phambi kwabo. Jesus is not part of the formula. It's not part of the option. Banyanzeleka uba bakhethe ngcono. So kanti lingcono ine-terms and conditions ezingathi zingcono, but all of them are from the same kingdom. And in reality, ukubotshwa bazobotshwa because they enter into a covenant with a certain deity. Okokuba azale ithi le deity jongake into ongazuba nayo i-prosperity, abantwana uzoba nabo. Kufuneka ukhethe uba okay, at least man benabo abantwana, okay, ndizayisacrifice i-prosperity. Ndizohamba ne-spirit of poverty. Sifika wena usindisiwe uyamthanda uYesu, awuziqhawulanga ezazini, uxake uba ngaphangela imali awuyazi kuyitheni. Benthe kwabanye uthi xa ufumana imali okuve kuthi gqisi yika sengxaki ivela imoto ife ngoku. Le moto ibingafini before imali ifike. Wasi nje kubekho imali engaqondakali ubungayazi bivele ivele ithi qhush. Uthi usathi ngeni phone call. Ntakabhuti, ntakadadethu, kubi.
asityini abantwana i-3 days iphelile ucima uzamyeka. Spirit of poverty acts as a monitoring spirit. Uba anything that looks like uzothi uyasucceed, sithi make sure uba it keeps you. Njengoba ndisithi uJehu ugxotyiwe. Ugxotyelwe ukubana athi clear out yonke into edibene ne-Baal worship, uBaal. Athi clear istrategy uzoza naso ngoba istrategy sithi wabaqhatha wathi izani sizoworshipa kanti uzotshonisa ikrele emntwini wonke. uJehu xa eyokwenza umsebenzi ugcobo belufuneka. It is only the anointing upon him that made him ukuthi athi xa erayida ihashi lakhe efika phaa phambi kwabo babuze ukuba khanithumela abantu to check ukuthi uze kakuhle na okanye uze kakubi. So xa ebefika aba bebuza uze kakuhle uthi can there be peace? Tshona emva kwam. So ngowami kwawena uzobuza. It is only anointing that makes people ukuthi ngeli xesha ubefana baya kubulala okanye baya ku-attack bangaku-attack bamove from the enemy's camp babe yicamp yakho. Kukho abantu esingalwi nabo ngisho bengakholwa ngoba God is going to use them. Kolugcobo lwakho. Xa efika phambili uthi kubo as eunuchs uthi kubo apha kuni ukhona ongakumna. They didn't know him. They were not in his camp. Babegade uJezebel. But uthi kubo jongana phanini ongakum thumela lo mfazi awele phansi bamtsho bamwisa phansi because Jehu carried an anointing eyenza ukuthi xa ethetha into aba bamameleyo bangamfi ngendlebe yecamp but bamfe ngendlebe yoqobo. That can only be done by something that has been given to you in private. This isn't a problem. Everybody wants to be popular. Everybody wants a popular ministry. Mamela, uJehu, ministry yakhe noma yayigqotywe in private, but he did not carry the assignment ngokwakhe. He did not throw Jezebel down. Somebody else did. Not all of us are going to be in the forefront. But all of us, we are going to stand in a position so that uJehu xa egqotyiwe ndingacompete noJehu. Kodwa uJehu, in order for him to do his assignment, nam ndimile neqela lam, I'm ready. So that when Jehu says go, andibuzi, I follow and I submit under the anointing of Jehu. Shamande katamai. uThixo xa egcoba ndicela singaqhathani. Asizugcotywa sonke uku-attack uJezebel. Kodwa as long as sonke esi-affecta uJezebel kuzofuneka sime in our positions and wait for somebody to be released. That's why intercession is important. Ngoba kwi-intercession kukho abantu abahleli besithi how long? How long, Thixo? Sicela usiridisele uJehu. Ngoba noba amaxele sinawo eza-eunuchs zikaJezebel zange zisebenzisa intwini zamthoba qha. Which means kwezi nsuku kudala behleli naye bebengamthobini. Ngoba uba bebemthobile ngokwabo ebengazufa ebezawukreka umlenze abuye adile nabo. Ngoba the anointing carries a certain power such that uDavide xa ekubetha ngelitye ilitye lingabi lolitye kuwe izaba lilitye kodwa in the hand of an anointed man it becomes a dangerous weapon. Ngoba anything in the hand of a warrior, an anointed warrior, it becomes a dangerous weapon. So bona bathi allow ukuthi indawo abakuyo noba bona bebengagxotywanga kodwa at the word of an anointed vessel. Uthixo kum uthi moya ngcwele, not everybody is everybody.
nje masihleli nje, not everyone is just an ordinary being. Okwethu is to pray ukuthi, Lord, I may not be Jehu, and it's okay. Ngolesibini bendithandaza ndithi ndiyambona Nkosi uApostle EC Igineba, futhi ndiyamthanda uApostle banibani, uProphet so and so, ndababala ndathi kodwa Nkosi I acknowledge ukuthi andingabo. I'm not undermining their anointings. Ndiyilento nje are teachings of different anointings and vessels. Ndathi kodwa Thixo andingabo. Ndicela udile nam njengonontsikelelo who is anointed for each generation yam, who is anointed for a people and ibekwe phakathi kwabo, so that when I come to them ndingazi kubo ngogcobo likaisi. Hleze ndibabhude kodwa ii-teachings zikaisi ndizazithatha, kodwa ugcobo lona ngicelo lwam. I understand the men of God that were used by God ngaphambili. Kodwa uJehu akasebenzanga ngogcobo lika Elisha. Ugcotshwe nguElisha, ngunyana kaElisha, kodwa akanguyu Elisha. uJehu ugcotshwe ngunyana kaElisha, akanguye kodwa uEliya. And uEliya ngela xesha bebulala abaprofeti bakaBhali ebesebenzisa ugcobo alinikwe nguThixo. uThixo wenza ngamabomu ukuba uEliya angabulali yonke into ngoba uJehu yeza. 1 Kings 19 uthi uThixo, one of the people that you must anoint Elijah is Jehu. Kodwa uJehu xa imbala umbala kunye noElisha. Uthi njengoba uzobagcoba nje, uthi osinde kukrele lomnye uzofunyanwa likrele lomnye. So as we are here sigotshwa, asizu operator ngogcobo likabanibani, ngoba ugcobo likabanibani lusaphundi for ukuthi adile naba bantu baphambi kwakhe at that time. Ngexesha adilayo mna ndibhizi ndisharpenishela mikrele, andilelanga kodwa ndisharpenishela mikrele, ndimlindile agqibe ngoba sikhompiti. Kodwa ndiyayazi ukuthi abasele kuye balingene mna nekrele lam. Zula maya kuright uba sithi yayingenje otata uBhengu abasufuka ngoba bahleliyo ngoku balibazisa uThixo bathi la wayini ndala ibingcono asizuyiphinda. Hayi asizuyiphinda ngoba ngoku umtshato sowuphakathi. Umtshato ngoku sekuye kuba mandi. La wayini yokuqala ibi-right ngoba bebesathule. Kodwa le wayini i-right for esi stage lomtshato kuso isilingene. Ramandi yehetayo silingene ngoba even the wineskins, i-wineskin endala ibikhe yantsha. Ugcobo lukabanibani belukhela lutsha, lethi sigwenga noma ungamvusa angideleli. God forbid bandisawunde ngongathi ndiyadelela, ngideleli. Noma ungamvusa, ii-challenges ezikhoyo ayizo zakhe. Zilingene thina ezi, zilingene ugcobo oluphezu kwempilo yethu, zilingene the Jehu anointing. uJehu kuthiwa he was writing like a madman. Sizokhibala amahashi ngongathi azibhadlanga ngoba le phambi kwethu ayifuni Eliya, ayifuni Elisha, ifuna uJehu. Sime ngenyawo. I come against the spirit of low self-esteem. I come against the spirit of competition. Awufani nalomuntu umeca kwakhe uyasilibazisa ngoba ufuna ukuthi kwehliswe ugcobo lika
ngoba unathi. Ngoba ubuthixo bengafuni uphinda release ugcobo. Ngewayithathile ibandla besawufa bona. Ngewalithatha kodwa silithemba lokuthi the glory of the latter house. The latter house glory. Somebody, kuthiwa lendlu bakhala bathi ayifani nekaSolomon, ayinazo ezazinto. Wathi uThixo kube thithekuni yakhani. It is not about the structure, it is about the glory. The more broken you are, the more uThixo demands uqobo kuwe. Ngelixesha uzibona ngathi awuyonto, kungelixesha athi ndifuna wena kanye. Rabababasathakatha. Abapostile babizwa beloba. uThixo washiya abantu bengamaFarisi befundile. Ithi iBhayibhile bathi abaFarisi kanti lamadoda siyawazi nje awafundanga, asithatha aphi isibindi uqobo. Sothandaza ngokunabantu, izani kuye nonke nina enibulalekayo, ngoba uThixo ufuna usebenza qha niyabulaleka. The vessel is important to God. Amanzi wona clean, uwathambo wenzile aclean, kodwa amanzi angabagulisa abantu xa kuthe kanti elitanki bakhongozele ngalo limdaka. Yizani kuye, ngoba kungenzeka ukuba awungcoliswanga nasi izinto ezininzi ebezenziwe nguwe, ezinye izinto ezicontaminated uzalelwe. Ufike utata wakho namakhosikazi ayi-100, ngokuba ngazamhlala nenkosikazi eyi-1, i-altar yakho wena isetting a demand, hayiza kuye. Kuye yedwa nawo amandla okuqhawula, ngoba ugcobo lwakho luhleli apha, alikwazi uthululwa ngoba you need to be competent. Cela sizothandaza. Izani anibizwa ndim, nibizwa ngumnikazi wempilo yenu, ngoba uthi sowumuvile ukuya phambili. Wasibakuthuka hayi namdiyeza kule altar khona, wasibakuthuka kuFacebook umfundisi wami, ndibuya ureverse. Ndithi Thixo uthenga umno, ingxaki yakho ugcotywe ndim ngoku ufuna uapprove ngabo. They don't have the capacity to approve of you, ngoba vese lento ikuni ayisuki emntwini. Uthohlabeleleyo lengubo siyinikiwe vele enkosini, inkosi yodwa who can disqualify you from wearing not even your past. Lay it unto the feet of Jesus. Come on, so many things the Lord has told you. Awukaqali nenye. Doyi kuba ngathi ndilinganisa umfundisi ubani bani. Uthunywa ngibani? Ubusithumile it's okay, kodwa ubuthunywe nguye. Nami Nkosi ndiyaguquka. Funa ugcobo likaJehu that has a specific assignment. Shamaya. Mhlawumbe i-assignment yamna lela khaya lam uba ndidile neza altars zasekhaya cha ndifuna ufana nabanye abantu bashumayela izulu lehle. Hayi, that is not your assignment. Mna ngonime apha i-assignment yam ndiyayiqonda, qha ndibethwa yimimoya
endiyi-alawayo ukuba ndimane ndisoyika. For we have not been given the spirit of fear. Izwi likaThixo linjengeqele, lihlaba ngapha, lihlabe ngapha. Njengoba sishumayela kuni, ndishumayeza nam uba I have not been given the spirit of fear. I've not been given the spirit of fear. Masilingene kodwa kwethu, masilindeni in the secret room. Ooh. In the secret room, you are able to tell him uba hayi kwindawo ethile anawo amandla iyandeyisa le area. Awuyitsho ukuthi asizukunceda thina, but you're saying it to him. Ndiyoyisakala kubaxolela, nditsho kuye ndithi thatha Thixo, heal me. Khamandikatha masuli. Cela sibabeke izandla befundisi To the church once as a again. sign yokuthi moya ingcwele is here To the church once and is again. imparting. For the kings to be born, for the mantles to return, Elemandiyane diamoso nodio. like the plan of the age. Ooh, Rebe hasunde dieta. Mantles have been given to the church once again. Mandates have been given to the church once again. For the kings to be born, for the mantles to return, for the church to become like the plan of the ancient. Mantles have been given to the church once again. Mandates have been given to the church once again. For the kings to be born, for the mantles to return, for the kings to be born, for the mantles to return, for the church to become like the plan of the ancient. Ali, ali, oh, ali, oh, ali, oh. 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 Ali, ali, oh, ali, oh, ali, oh.
izandla umoya ingcwele. Let's give honor, let's give Oh, glory. Jesus. Shayela izandla umoya ingcwele. Thank you, Jesus. What a ministration, what a ministration. Cela simshayele izandla uThixo wethu. Can we give glory? Can we give hands of glory unto the King of glory? Oh, we thank the Lord. Amen. Amen. Singahlala phansi. Shayela izandla umama wethu. Shayela izandla umama wethu. What a ministration. Oh, what a ministration. Eastern Cape has men. We have men in our land. We have people in our land. Oh, may the Lord help us recognize that. Amen. Siyabulela mamam. Thank you so much. I greet all the fivefold ministers in our midst. Cela ungababali ngokungenxa yexesha. Amen. Sizothatha nje i-break encinci kakhulu, emfutshane kakhulu. Kukhona I think ifruit ne-muffins sizophunga nje for a short while. Cela singaphumini, sizophunga. Sizocela befundisi baze kuzobe kwitafile apha nje baze ngaphambili. Ndiyacela singaphumini. We have a service ezosiqala shortly after sigqibile ukutya. Amen. So ndiyacela singaphumi. Amen. Fundisa umphithi